Kuringana na aria monire mutino uyu ukihanika, ngari imwe ya matatu niwe icungireire mutino uyu hindi iria icamukire kuma rutere-ini rwa barabara guku nayo turera iria ikugeragia kumiurira iguthire ngari ino nini iria kumite mwena wa Kabati yerekeire mathiko mwena wa Murang'a. Wiki igere tathiru na muthuri aringeirwo haha wa nduthi aha nginya na ndatuikite ngingo umuthi ni kwaringwo andu atano haha eri ni mathie thibitari muthuri wakwa akuireire haha ndauga atiriri tutigocoka kuruga mucere wa mathiko ringi ceci ni mwega orania ndanahitio kuringwo ni ngari baya no turenda twikirerwo bampu andu aya marathire marahitukia finance bill na kuu thaici nä ithuä tå rangiä ka gå kå maratåingatire Nairobi rä u tå kå makora nginya kwao haha makuä må no andå aingä wiki ä yo ĩngĩ na wiki ä no haha kuä rä må thuri å ngä haha na nduthi na ngui ici cia thigari cirå gamaga o må thenya agä kä ra ndeto ä no må konde DCC wa Maragwa Gitonga Murungi augä te ngari ä no nini yuma na andå 7 kwa sababu ya ile ajali ambayo imeweza kutendeka sehemu hii na tukaweza kuwapoteza watu 5. Tusikizane tu. Wale ambao tumeweza kudhibitisha mpaka saizi ni 5, ingawa kuna ripoti zingine ambazo zinasema kwamba wanaweza kuwa ni 8. Tutaenda kudhibitisha. Sawa sawa? Ndio. Tumepokea pia malalamiko kutoka kwa wananchi wa sehemu hii wakisema kwamba kwa muda wamekuwa kiomba kwamba wawekewe bumps sehemu hii. Borithi mauma na ihinda iritũ kurigĩrĩria mũingĩ ũrĩa uma na matũkũ ya gũcina rori ĩno makiuga matũrĩte mahoete gwĩkĩrĩrwo bumps handũ haha. Twĩkĩra thaa ici bump iria tũrenda cia tĩri rĩ okorwo nĩ makũruta rĩ rũciũ moke mekĩre cio cia mahiũ. DCC Gitonga kuhitukira miario na Engineer Francis Kimata uria rugamireire ruhonge rwa Kenha Mount Kenya Region niereire muingi ati bumps ni cigwikirwo orio na hau muingi wetikira kuhingura barabara. Tunasema kwamba vile wananchi wanasema kwamba lazima bumps ziwekwe, zitawekwa sawa sawa, lakini sasa ndiposa bumps ziweze kuwekwa lazima tuleta engineers hapa, si ndio? Wakiigua kama wagunyana niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.